Film star? Ní ha. An Taoiseach? No. Well, far away so. Guess what? Shiflar haite tar sin. No, celebrity cínta tá teachta goscailte timpo. Níl bins a géint chutáta. A-lister bhesan. A-lister ras na róna. Z-lister Beidh mar a dyr siad a Hollywood. Beidir go bhhaine be chun bhha builí. Yeah, Z-lister mishe. Hey, Seo letter da bhíáil ó anam an ír. Torri, oscail go billion. Hey. Tá sé seo príomháideach, agus féarún. Thugus gealúnt holúnta. I mar sé sin is a réon dul sin ngealúnt holúnta thugtú hagartíine pannacht amach ó bhrá, ar genú sagartít. Taig! Bí go bhí déanach an pápán celebrity mór atá tíochta. Me sé rá letmhecha rudí le ráige lets agus faoide didir réidú.